Horas amang inang, pajumpang hita muse di channel YouTube nami on marhite angka pikiran nami na mungkin boi pamorahon hita, mangurupi hita di pangaradeonta di jamita na naeng sipatolhasonta di partangiangan songon i nang di parmingguon siganup minggu. Di tingki on naeng patolhason nami tu hita pikiran nami anggiat boi mangurupi hita taringot tu jamita di partangiangan, i ma na gabe epistel di ari Minggu tanggal 12 Juli 2026, turpukta i ma sian 5 Musa, bindu 15 ayat 6 sahat ro di ayat 11. Amang inang, dung tangkas hujaha hami turpuk on, jamita di partangiangan jala epistel tu Minggu, on ma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di pangaradeonta. Na parjolo, dung tangkas tajaha turpuk on, boi do ra sepintas intor tubu di pikiranta, ah, angka na so mali do turpuk on. Na so mali dalam pengertian rupani angka aturan-aturan umum. Di buku Ulangan diulahi muse laho patangkashon, laho paingothon bangso Israel di na laho mangarade nasida bongot tu huta parpadanan i. Jadi, boi do sekilas terbesit di pikiranta rupani, bah, ini etika umum, aturan-aturan umum. Na so mali do on, haholongi ma donganmu doshon dirim. I ma rupani patik raya, haholongi ma Debata sian nasa roham, pikiranmu, ateatem, baru dos dohot i muse, haholongi ma donganmu jolma doshon dirim. Jadi boi do, ah, nga somal on. Memang ingkon songon i do aturan-aturan umum, etika umum na berlaku di masyarakat. Boi do songon i rupani pikiranta parjolo. Alai sasintongna ingkon masuk do hita dao umbagas sian pikiran-pikiran na hanya berpikir teks ini manang turpukta on sekedar etika umum, parange-parange na somal marholong ni roha. Jauh lebih dalam kita harus masuk pada apa sesungguhnya yang mau dikatakan teks kita. Na naeng dohonon ni turpuk on. Jala molo tangkas taparrohahon di ayat 6 i, dipungka do ibana ai pasupasuon ni Jahowa. Jadi ndang soal didok burju ma hamu. Alai didok do parjolo ma tanda hamu Debata, pasupasu ni Debata do parjolo. Jadi semua titik berangkatnya adalah kasih Tuhan. Ini dasarnya. Bukan sekedar perintah jadilah baik sebagaimana seharusnya memang harus baik. Tidak demikian, tetapi sesungguhnya karena kasih Tuhan, karena berkat Tuhan, karena perbuatan Tuhan, itulah dasar untuk mengasihi, itulah dasar untuk berbuat segala sesuatu yang benar. Dan ini adalah ortodoksi, ajaran yang benar. Poda na mansai bagas do on. Ndang boi pandangon rupani manang dohonon simpel. Marholong ni roha, alai dasarna aha? On do rupani teologia, parbinotoan na ingkon tangkas sisuanhononta parjolo sian turpukta on. Debata bertindak selalu pertama memberkati, pasupasuon ni Debata do. Ai pasupasuon ni Jahowa Debatam do ho. Nah, semua diawali dari berkat Tuhan. Semua diawali dari kasih Tuhan. Semua diawali dari tindakan Tuhan. Jala marhite panandaion di denggan basa dohot holong ni roha ni Debata naung manarihon i do muncul ma angka parange sude na di turpukta on, i ma angka ulaon na denggan, mangalehon na patut silehononta tu angka na pogos, membuka tangan, ndang mangkolit, marroha holong, ya, memiliki suara hati, belas kasihan untuk membantu orang lain. Semua dasarnya haruslah dari kasih Tuhan yang telah ditanamkan, yang telah berakar di dalam diri kita. Jadi, disi do umbahen gabe bagas turpukta on rupani. Karena pengenalan akan berkat Tuhan itu tidak boleh dipandang rupani murah, gampang, daong. Maol do jolma mananda asi dohot holong ni roha ni Debata, nang pe naung nalnal di jolo ni matana, di adopanna. Alani i do, titik berangkat, dasar utama adalah pengenalan kasih Tuhan. Panandaion di holong ni roha ni Debata. Asi dohot holong ni roha ni Debata do na menggerakkan. Jadi turpukta on ndang holan prinsip ekonomi. Prinsip ekonomi dihatai do dison rupani dohot angka lan na asing. Pangurupion dohot na asing, sosial, perbuatan sosial, keprihatinan dan lain-lain. Tetapi dasar utamanya adalah pengenalan yang benar akan Tuhan. Asa gabe pasupasu nasida. Jadi, manusia mungkin bisa berbuat baik tanpa mengenal ataupun tanpa didasari oleh kebesaran kasih Tuhan yang ia rasakan. Jadi, itu prinsip umum, berbuat baiklah. Alai ditonahon tu hita, ulahon ma na denggan ala naung parjolo diulahon Debata na denggan. Jadi, tangkas situtu do i, molo dibaen be turpukta on rupani marsiurupan. Ya, itu prinsip yang umum dari dulu. Prinsip yang umum dari dulu. Manusia sebagai makhluk sosial haruslah saling membantu. Marsiurupan. Alai dasarna dia do, panandaion di asi dohot holong ni roha ni Debata do yang membangkitkan semangat untuk membuka hati kepada semua orang. Bukan soal kadang apa yang ada bagi kita. Ndang alana cukup di hita gabe mangurupi hita, tapi ini soal membuka hati. Pengenalan akan Tuhan, pengenalan yang benar akan Tuhan, kasih setia-Nya, pertolongan-Nya, perlindungan, pemeliharaannya, itu kemudian menggerakkan hati kita, membuka hati kita untuk juga menolong ataupun menjadi berkat bagi orang lain. Parjolo ma tahaholongi Debata. Jala marhite i dipaimbaru do hita, dibuka roha dohot pingkiranta laho mangurupi donganta na asing, na pogos. Didok Tuhan Jesus tingki dimiahi Ibana rupani. Didok si Judas sayang ni miahi, dijual i tu na pogos. Rupani hasil penjualanna i, alai didok Tuhanta, sai tongtong do adong na pogos. Alani i do umbahen na dipangke ma hita songon, tadok ma jo tanda kutip, perpanjangan tangan Tuhan, rekan sekerja Allah, untuk memberikan damai, sukacita, pertolongan, pangurupion. Semuanya itu kembali ke awal karena Tuhan begitu baik dan sungguh teramat baik. Pemberian-Nya yang tanpa bisa kita bayar, kita ganti, kita nilai dengan apa pun kecuali ucapan syukur, yaitu Kristus Jesus. Jadi, panandaion di Kristus Jesus i do mambahen muba roha ni sasahalak gabe marroha holong. Didok ma, gabe imbaru ma hamu dung mian di bagasan Kristus. Berubah pikiran kita, way of thinking, cara berpikir, dan cara bertindak karena pengenalan yang benar akan Kristus. I do hupikir hami, amang inang, anggiat boi mangurupi hita.